Haginrok tabuk Tripura kaisa kotorma koktoma nugi tongna je tabuk faine TTADC electiono Tipramot habai BJP thansa khlaiye election bwsanai Delwon hinjago kok sanani bagui Tipramot hatai bubagra songro haike amono tui kwbangma lukrok belekhe wana laijak tei joli laijak je tabuk Tipramot habai BJP alliance ungi borok seat sharing khlaigakai candidate borok miliwinyo rikake 28 jagao amo tamo ungma klaika agi je Tipra sarok je party khlailai tonglaimani Tipramot hangake Tiprasani bagui ingana hnei je BJP ngake Tiprasani bagui hamya khlaio hnei amoni bagui je Tiprasani ngake Tipramot hano hnei je Tiprasarok khalai tonglaimani a kok rijangni kabu kwbangma Tiprasarok joli laijak tai yang Triprani BJP rokbo Triprani CM Dr. Manik Sahabo ayang Delhi o kok samani bagui borok naisingjak tai bo sao media rok singjangmani yagulo borok alliance nayo thansa nayo Tipramot habai hinui haike amono nugui belai kheno Tiprasarok joli laijak kha khamlaijak tumani bagui himale Tipramot hano amsuke Tiprasarok hamjago majority wise Tiprasarok Tipramot hano hamjago amoni bagui o BJP bai alliance ngi thansa ngi bwsanani hini khnawi belai khe joli laijak kha khamlaijak haike Tipramot ni leaders ro tei bubagra song samani ngakai alliance ngyakho ungla khni sawo borok je khnamani je bongni khoktui je bongni post ni motenga kai kwbangma je demand rok borok fulfill khlaike simse alliance ungnani hine haike Tiprasarok je a demand fulfill khlai alliance ungnani hini sapano kwbangma borok rok bises khali atomani bagui himalaya rok jotono saimano 2023 o je Bidhan Sabha election ungui paimani yagulo je Tipramot rok 13 seat manui second largest je party ungmani BJP ni yagulo haike BJP bai kwbangma borok je demand rani nei central ni bisingtui Tiprasa accord kwbangma Tiprasa roni je manta sokta rani nei borok agreement khlaiye alliance mani haike amo kwbangma bosor tei bisi laimani yagulo bo 6 mas ni pore rani nei borok gosimani haike amo riyangai tabunga kai 2-3 bosor laimani yagulo borok riyangai amono wansugui Tiprasarok tabu alliance ungnani hini khnaga kaino kwbangma chajagya ungu tumani bagui himale joton saimono borok buti haike dokarika Tiprasarok no je rinani hini sai bose borok kwbangma riliya borok agreement khlai bose borok riya ngakai tabuk bot amte haike no thokong nai hinai Tiprasarok chajagya ungi tongo alliance ungnani hini khnamani bagui haike alliance dangno nya amo jora se saimanai je TTADC o BJP bai gdalai IPFT bai gdalai da je candidate dino borok joto miliwe amo jora se saimanai hayake Tipramot single da bobusano 28 ta kai 28 ta ono amo jora se saimanai agin norok bahaima tongnong bukhani kogrobo sahari mano comment bisingtei aga video na sajak like redi share khladi channel ma subscribe khadi bell icon click khadi jepra ang katal video dawon nongro notification sogin bage hambai kulumka kaham tongodi।